materjalid kaasa arvatud need slaidid paneme KÜSK-i kodulehele ülesse. Aga lähme siis edasi. Selle toetuse eesmärk siis on, esiteks on sihtgrupiks on Ida-Virumaal asuvad ja tegutsevad MTÜ-d ehk mittetulundusühingud ning siis projekti tulemusena peaks olema paranenud Ida-Virumaa kui piirkonna üldine areng ja elukohana võiks siis olla see piirkond atraktiivsem. Milliseid toetusi me selle taotlusvooruga, milliseid taotlusi me toetame, et tegevused peaksid siis olema suunatud laiemale sihtrühmale kui ühingu liikmeskond, välja arvatud erivajadustega inimeste puhul. Ning toetus on siis sellistele vabaühendustele, et nad saaksid ette valmistada teenuste pakkumist või siis toodete valmistamist, ning hakata näiteks oma tulu sellega teenima või siis, et osta vajalike asju, seadmeid, inventari, tehnikat või muid kaupu, et siis vabaühendus saaks Ida-Viru maakonnas teenuseid pakkuda või tooteid valmistada. Ning kolmandaks siis teha näiteks kas ehitus- või remonttöid, korrastada või mugandada ruume, samamoodi siis, et pakkuda teenuseid või siis hakata valmistama tooteid. Mida on vaja toetuse taotlemiseks teha? Et kõigepealt peaks siis kirjeldama ühingu senist tegevust, et miks ühing on loodud, mida olete tänaseks saavutanud ning milliseid muutuseid on siis ühingu tegevus saavutanud ja milline on teie ühingu mõju olnud. Ning samamoodi peaks analüüsima ka oma ühingu vajadusi, et miks te just sellist toodet või teenust Ida-Viru maakonnas tahate tegema hakata. Et milline on siis see teiepoolne vajadus nende teenuste ja toodete pakkumiseks ning millised need tegevused on, mida te tahaksid hakata tegema. Ning siis analüüsima oma vajadusi ja tooma välja ka siis põhjendused, et miks te neid asju just tegema tahate hakata. Ning kolmandaks oluliseks asjaks on, et te peaksite välja siis tooma kuidas need tegevused, mida te plaanite teha, on seotud siis erinevate strateegiate ja arengukavadega. Et oluline oleks mitte välja tuua lihtsalt neid punkte nendest dokumentidest, vaid siis leida need ühiskohad, et miks need asjad on just oluline selles taotluses välja tuua. Ning ma tahaksin võib-olla nüüd järgmisel slaidil tahaksin rõhutada seda, et siis kindlasti peavad olema kõik need tegevused Ida-Viru maakonna inimeste jaoks ning see MTÜ taotleja peab siis olema vähemalt ühe aasta registreeritud äriregistris Ida-Viru maakonnas ja kõik need tegevused, mida te plaanite teha, peavad samamoodi toimuma Ida-Viru maakonnas. Ning kes ei tohi kindlasti taotlejad olla, on siis sihtasutused, erakonnad, äriühingud, ametikutse ja erialaliidud ning erinevad ühistud ning kindlasti ka mittetulundusühingud, siis mille liikmetest üle 50% moodustavad äriühingud või avalik-õiguslikud asutused või nende mõju alla kuuluvad organisatsioonid. Lisaks peab olema organisatsiooni tegevus avalik, et see on kõikide kodanikuühiskonna sihtkapitali taotluse voorude puhul niimoodi. See tähendab seda, et siis kas teie veebilehel või siis Facebooki lehel või teie partnerorganisatsiooni lehel peab olema lihtsasti leitav teie põhikiri, viimase kahe aasta aasta aruanded, välja arvatud siis juhul, kui te olete tegutsenud ainult ühe aasta. Ning siis peaks olema välja toodud juhatuse koosseis ning viide taotleja eetilistele põhimõtetele. Et siin kas siis kodulehel peaks olema välja toodud need väärtused ja põhimõtted, mille alusel te tegutsete või siis võib olla ka viide vabaühenduste eetika koodeksile heakodanik.ee kodulehelt. Toetuse summad. Vooru kogu maht on 90 000 eurot. Minimaalne summa, mida taotleda saab, on 2000 eurot ja maksimaalne summa on 9000 eurot. Mille jaoks siis seda raha võib kasutada?
et kulu on abikõlblik, kui see on põhjendatud, ehk siis projekti eesmärgi saavutamiseks ja siis planeeritud tegevuste elluviimiseks sobiv ja mõistlik. Välja toon sellised eraldi protsendid, et vähemalt 5% siis projekti abikõlblikest kuludes peab olema rahaline omafinantseering. Teiseks on üldarenduskulud kuni 15% toetuses. See tähendab seda, et need võivad olla teie sellised igapäeva kulud, mida te vabaühenduses kasutate, näiteks kontor side. Need esitatakse nagu ühe reana ja te ei pea nende kasutamist kuskile põhjendama ja nende kohta ei küsita ka nagu mingit kuludokumente. Ning kolmandaks on selle vooru puhul on, et saab tööjõukuludes kuni 20% siis näiteks projekti juhi või raamatupidaja töötasuks maksta. Ning neljandaks, et kui nüüd need ostud, mida te plaanite teha, on üle 2000 euro, siis peaks kindlasti olema ka välja toodud viidatud nagu hinnapäringutele ja põhjendatud pakkuja valikut. Ning lisaks siis peavad olema dokumentid tõendatud raamatupidamise algdokumentidega. Need peavad olema eristatud teistest kuludest ja siis peavad olema tasutud toetuse saaja arvelduskontolt. Et kindlasti on mitte abikõlblik kulu see, kui te olete sularahas millegi eest tasunud. Mis veel on kindlasti mitte abikõlblik on siis tegevused väljaspool Ida-Viru maakonda toimuvate tegevuste või investeeringute jaoks ning kulud, mis on tehtud väljaspool abikõlblikuse perioodi, ehk siis teie poolt planeeritud projekti perioodi puhul. Ning kindlasti ei saa seda toetust kasutada oma finantseeringuks muudest toetusprogrammidest toetuse taotlemiseks. Lisadokumendina tuleb esitada, kui te olete planeerinud ka tegeleda renoveerimisega, ehitus- või remontöödega, siis peab esitama kas siis hoone või ruumi omandiõigust kinnitava dokumendi või siis rendilepingu, mis peab olema sõlmitud vähemalt 5 aastaks alates toetuse taotlemise hetkest. Kui projekti periood saab läbi, siis esitada projekti lõpparuanne. Ning lõpparuandes me siis soovime näha neid muudatusi, mis on projekti perioodi jooksul toimunud, et milline oli olukord taotlust esitades ning milline on projekti lõppedes. Et palume siis välja tuua tulemused ning selgitada õnnestumisi, ebaõnnestumisi ja edasisi vajadusi. Ning selle taotlusvooru puhul on ka nüüd oluline meelde jätta, et tuleb esitada projekti järelaruanne siis 2 aastat pärast lõpparuannet, ehk siis 2025. aastal. Ning see, seal me siis ootame ka selgitusi, et mis on olnud need pikaajalised mõjud nendele toodetele ja teenustele, mille pakkumisega te alustasite. Kuidas see teie ühingu võimekust on parandanud? Taotluse esitamise tähtaeg, tõenäoliselt olete ka meie kodulehega juba tutvunud, on 1. november. Abikõlblikuse periood algab siis uuest aastast, 1. jaanuarist ja kestab kuni 31. detsembrini. Projekt peab vähemalt kestma 5 kuud, et ta ei pea kestma täpselt aasta aega. Ning esimest korda KÜSK-i taotlusvoorude puhul siis toimub taotlemine Kultuuriministeeriumi toetuste menetlemise infosüsteemis, mis suure tõenäosusega alates tänasest, kus tänasest siis on võimalik hakata taotlusi sisestama, et me natuke see aja pärast ka tutvustame teile seda infosüsteemi. Ning oluline on meelde, et taotlus saab siis esitada taotleja esindusõiguslik isik, et äriregistris on juhatuse liikmed välja toodud, kellel on esindusõigus olemas ja kui seda ei ole, et siis peab lisama volituse. Ning kui taotlus on nüüd 1. novembri seisuga esitatud, siis 10 päeva jooksul anname
10 päeva jooksul me siis kontrollime taotluse nõuetele vastavust. Ehk siis KÜSK-i büroo teeb tehnilise hindamise ning jah, Anneli, sa tahad midagi lisada? Ja eelmisel slaidil oli 6 viga, et kuni 6 kalendrikuus oli viga, 31. september. Ning iga taotlust siis hindab 3 hindajat ja toetus määratakse hinnete pingerea alusel. Ning rahastamiseks peab saama vähemalt 60 punkti. Ning otsuse rahastuse kohta saate detsembrikuu jooksul ning kui see on olemas, siis sõlmime teiega lepingu ning toetus makstakse välja ühe korraga 5 tööpäeva jooksul. Toon siin täna välja ka toetuse saaja kohustused, et kui te olete toetust saanud, siis üks kohustus on avalikustada oma kodulehel toetatud projekti nimi, eesmärgid ja toetussumma. Ning teine oluline asja on see, et kui tekib projekti elluvimise jooksul probleeme või muutusi, siis kindlasti peaks sellest kohe meile teada andma. Ning kui näiteks selle aja jooksul selgub, et oleks vaja projekti perioodi pikendada või tahate teha suuremaid muutusi tegevuskavas või eelarves, siis peaks vähemalt 1 kuu enne projekti lõppu esitama selle kohta KÜSK-ile taotluse. Ning veel 2 kohustust, mis praegu välja toon, on see, et KÜSK-il on siis võimalik igal hetkel tulla kontrollima, kuidas projekt läheb, kuidas on tulemuste saavutamisega ning siis ka kuidas sa olete raha kasutanud ning ka teie dokumentatsioon on võimalik kontrollima tulla. Ning väga oluline on ka see, et kui nüüd te soetate vahendeid või alustate teenuse pakkumisega, siis peab vähemalt 5 aastat pärast siis selle projekti lõppu saama neid vahendeid avalikult kasutada või siis see teenuse pakkumine, millega te olete alustanud, peab 5 aasta jooksul jätkuma, ehk siis 2028. aasta lõpuni. Ning nagu ma alguses ka juba ütlesin, siis KÜSK-i kodulehel on kõik see info kätte saadav, tingimused on eraldi välja toodud ning enne projekti taotlemist siis soovitame teil kindlasti võtta ühendust Tatjana ja Nadeždaga, kes siis oskavad teil aidata need plaane paremini läbi mõelda. Ning minu poolt on praeguseks siis kõik. Et kui on küsimusi, siis saame need üle vaadata ja siis vaatame ka meie taotlusvormisel infomenetlemise süsteemis. Kirsti, chatis oli üks küsimus. 2 juba. Mida teha, kui MTÜ-l ei ole kodulehte? Ja ma kohe näitan uuesti seda slaidi ka, et siis võib kasutada info edastamiseks, kas siis näiteks Facebooki lehte, kui on, või siis mõne oma partneri kodulehte, kus need asjad välja tuua. See mõne ei ole, kus tõlasse, ma kõigas teada. Ning jah, ja teine küsimus, et kas sotsiaalmeedialeht on koduleht, et jah, on küll. Selles mõttes ta ei ole koduleht, aga see sobib info edastamiseks. Et ta võiks siis olla see info pigem teabel, mitte siis postituse, sest postitused jäävad kaugesse mineviku ja seda infot on keeruline üles leida. Aga kui see on teil seal esilehel teabel, siis niimoodi sobib väga hästi. Ma võib-olla täpsustan seda sotsiaalmeedia konto, näiteks Facebooki lehel on võimalik lisada infot sellise märksõnale nagu teave, kui oma kontot
niimoodi hoolikalt läbi vaadata, et siis sinna saab lisada ka majandusaasta aruanded ja kõik vajalik info, et seda on mitmed taotlejad kasutanud ka, sest postituse puhul ta läheb kaduma mingi aja pärast, et oleks nähtav ikkagi sellel Facebooki alglehel. Ja selle teabe osa ma mõtlesingi sellele esilehel. Hea täpsustus. Nende majandusaasta aruandete kohta on kellelgi küsimus, et kas te küsisite, kas need peavad ka siis seal Facebooki lehel üleval olema. Et kui see oli küsimus, siis jah, peavad. Nii, üks küsimus on veel. Kas reklaamtegevused on abikõlblikud? Et meil ei ole selle kohta toodud piirangud, et need ei ole. Et kui need on teile ära põhjendatud, miks te neid teete, nüüd need on vajalikud siis teie tegevuskavas eesmärkide saavutamiseks, siis on nad lubatud. Nii. Taotluste menetlemise süsteem on hästi lihtne. Lingi, kust sisse logida, te leiate meie kodulehelt. Peale sisse logimist sisse logida saab ka ID-kaardiga ja minu teada on ka teisi variante seal. Aegajalt on muidugi mingisugused ootamatused nende sisse logimistega, et ei tasu viimasele hetkele taotlemist kindlasti jätta. Kui te olete sisse loginud, siis siin vasakul paneelis on taotlusvoorud. Vajutate sinna peale ja süsteemis näitab kõiki hetkel avatud taotlusvoore. Ja te peate üles otsima sellise, kus on kirjas investeeringu toetusvaba ühendustele Ida-Viru maakonnas. Te näete ka, et asutus on kodanikuühiskonna sihtkapital. Nüüd tähele peab panema seda, et füüsiline isik ei saa taotlust esitada. Ehk siis te peate olema siit ülevalt määranud mingisuguse organisatsiooni endale, kus praegu siin on see eraisik. Siit nooles saab alla minna ja võtta siis mingisuguse organisatsiooni, millega te olete ühendatud seal süsteemis. Kui seda ei ole, siis siin vasakul on esindusõigused ja sealt saab siis edasi proovida, kuidas siis täpselt saab organisatsiooniga ühenduda. Nüüd, kui te selle taotlusvooru avate, siis esmalt te näete ära ta esitamise tähtaja, et ära ka eesmärgi, tingimused saate lugeda kas siis ka kodulehelt või saate ka PDF-ina alla laadida ja sealt vaadata. Ja mida ma praegu siin füüsilise isikuna ei saa teha, on siis koostataotlus nupule vajutada. Kui te olete organisatsioonina nii-öelda siia sisse süsteemi loginud, siis siia ilmub see koostataotlus nupp ja see nupp juba viib teid edasi sellisele taotlusvormile. Iga taotlusvälja all, kus on mingisugune tähemärkide piirang, siis see on selle välja all ja see jooksvalt muutub. Ehk siis te näete, mitu tähte on alles. Kõiki neid tähemärke täis ei pea kirjutama, pigem olge täpsed kui ülevoolavad. Et kuna see on meie esimene voor selles süsteemis, siis me oleme pannud kõva varuga, et puudu ei jääks tähemärkidest. Osad väljad on niisugused natuke teistmoodi, kus siis tuleb määrata mingisugused kuupäevad, näiteks projektiperiood. Te küll saate panna siia nii-öelda mitte sobivaid projektiperioode, ehk siis siin on kirjas pealkirjas ka, et maksimaalselt peaks olema alates järgmise aasta jaanuaris kuni järgmise aasta septembri lõpuni. Aga kui te panete siin mingisuguse osa mööda, siis kindlasti tulevad meie poolt täpsustavad küsimused ja võib juhtuda, et me arvame teid tehnilises hindamises välja. Taotlejate andmetesse me küsime ka 1,2. Näiteks ühingu tegevuspiirkonda, küla, valla ja linna täpsusega. Maakond otseselt topelt ei pea panema, sest et me teame, et te kõik olete nii vina Ida-Viru maakonnas. Taotleja organisatsioon tuleb siia automaatselt. Siin praegu näitan testkeskkonnas, nii et mul on mingisugune täiesti välja mõeldud organisatsioon. Registrikood tuleb ka automaatselt. Siia tuleb lisada veebi või sotsiaalmeedia lehe aadress, see on siis see
kust teie organisatsiooni kohta leiab infot, olgu see teie Facebook, mingisugune teie enda koduleht, võib-olla mingisugune katusorganisatsiooni, mingi alamleht, kus on teiega seonduvad infot või uudiseid võimalik leida. Ja nüüd üks oluline täpsustus on veel see ka, et kui siin hiljem hakkate kirjutama, et kust leiab täpselt põhikirja, kust leiab juhtorganit, koosseisud ja kõik need muud asjad, et ei oleks niimoodi, et iga asi on erineval lehel, vaid et nad on kõik ikkagi ühes kohas. Et kui on üks Facebooki leht, siis need kõik asjad on leidavad Facebooki lehelt või kodulehelt. Mitte, et ma ei tea, juhatusorganit koosseisu leiab kodulehelt ja majandusaasta aruanded leiab Facebookist, et võiks olla ikkagi enam vähem samasuguses kohas. Siia kirjutate siis vastavalt sellele, mida on küsitud, kõiksuguseid täpsustavaid asju. Kõik küsimused on kohustuslikud ja kui osate väljade, osade väljade all on kõnmeti Hele Hallilt kirjas mingisugused täpsustavad küsimused, et neid pidage ka silmas. Et noh, näiteks projekti eesmärgil on kirjas, et see on see lahter, mille tekst tuleb näiteks meie kodulehele juhul, kui te saate toetuse. Enamus asjad peaksid olema üsna selgelt väljendatud ühel või teisel moel. Kui on küsimusi, siis selle jaoks on Nadežda, Tatjana ja Kerstin, kes kindlasti vastavad teie küsimustele. Siin on ka erinevaid tabeleid, kuhu saab lisada ridu vastavalt sellele, kui palju teil neid ridu on vaja. Ridu saab kenasti ära ka kustutada siit ja neid kaste saab teha natukene suuremaks, natukene väiksemaks, kuidas teie enda soovid on. Ja Haneli. Ja, palun Henri aeglasemalt. Okei, ma proovin. Ja ma tahaksin päris lõpus korraks seda päris algust uuesti kommenteerida. Selge. Mõnes kohas, või noh, selles taotlusvoorus ainult ühes kohas, on siis võimalik ära valida mitu asja. Näiteks, milliste ühingu võimekuste loomisesse või edasi arendamisse projekt panustab, märkige ära 1-2 kõige olulisemad. Siis te vajutate siia, et see menüü läheks lahti ja valitate endale vajalikud seksioonid ära. Proovige ikkagi 1-2, saab ka mitu rohkem, saab kas või kõik teha, aga see ei ole selle eesmärk. See on ka meile oluline, et me saaksime teada, et missuguseid organisatsioone me ikkagi toetame ja millistesse võimekustesse teie projekt või teie organisatsioon ikkagi panustab. Kui te valite kuskil muu, näiteks selles samas küsimuses, siis tekib lisalahter, kuhu siis tuleb selgitada, mis see muu on. Siin on küll 2000 tähemärki, seda kõike ei pea täis kirjutama, see on lihtsalt pandud varuga. Nii. Projekti tegevuskava samamoodi on tabelina lahendatud. Siia saate panna siis oma tegevuse aja, oma tegevuse sisu ja selle sisu kirjelduse. Aasta ja kuu täpsus tähendab siis seda, et te võite seda endale sobivas formaadis kirjutada, kas panete siia jaanuar 2023 või kirjutate selle näiteks nihukeses formaadis, aga te ei pea siin nagu kindla kuupäevalise täpsusega tegema, et piisab kuu täpsusest. Et tegevused jaanuaris, veebruaris, märtsis, peast, et on aru saadav, mis ajaperioodi on mõeldud. Saab ka muidugi teha näiteks veebruar 2023 kuni märts 2023 või kuidas iganes teile sobib. Mõistlik on lihtsalt ise enda jaoks ka, kui teil on need asjad kronoloogilises järjekorras, et asjad, mis tulevad hiljem, on ka siin tabelis hiljem kirjas. Need lahtreid saab samuti siis teha suuremaks väiksemaks, et näeb rohkem või vähem asju korraga. Ja siit nendest punastest ristidest saab siis ebavajalikud read ära kustutada. Nii, siis siin tuleb mõned
lahtrid veel, kus on lihtsalt sisu vaja kirjutada. Siis on projekti tulud või projekti eelarve. Siin peab nüüd arvestama seda, et oma finanseering peab olema vähemalt 5% abikõlblikes kuludes. See tähendab seda, et kui te tahatlete 8000 toetust, siis oma finanseering ei ole sellest 5%, vaid see on projekti eelarvest kokku. Ehk siis see peaks olema 422 või 421, ma nüüd täpselt matemaatikat peast ei mäleta. Ehk siis sellest projekti eelarvest kokku 5%, mitte sellest summast, mis siin üleval on. Sest kui ma panen siia 400 ja pärast tulen kontrollima, siis see süsteem ütleb ka, et siin ei ole vähemalt 5%. Nii. Meil on projekti kulud on hiljem võimalik panna kulugruppide kaupa järgmisesse tabelisse. Oluline on see, et see 8000 või 9000 või mis iganes summad olete taadelnud, mis siin lahtris on projekti eelarve kokku, et see oleks siis tasakaalus kõikide nende kuludega, mis te siia kirjutate. Et ütleme, et kui ma panen siia 8000 ja paneme veel mingi 5000, siis hiljem, kui ma panen kontrolli taotlus, ta kerib muidugi kõige esimese veani, ma olen kõik muu ka jätnud täitmata, siis ta kohe ütleb, et eelarve ei ole tasakaalus, tulude ja kulude vahe peab olema 0. Ehk siis see number, mis siia lõppu tuleb, peab olema kindlasti sama, mis on projekti eelarve kokku. Kui on mingisuguseid küsimusi, kui miski ei klapi, siis pöörduge taas kord kas siis koordinaatori või siis MTÜ konsultantide poole. Siin on ka kaks lahtrit on ette antud, et ka neid kindlasti võib arvestada. Need protsente, mis on siin kirjas, ehk siis 20% toetusest või 15% toetusest, neid pidage kindlasti silmas, sest et me kontrollime kindlasti üle. Aga saate nagu ikka ise lisada ridu juurde ja panna oma kuluread. Näiteks siin oli reklaamtegevus näiteks kirjas chatis, et saab lihtsalt panna reklaamtegevus. Siis panete kalkulatsioonid siia, põhjendate ära, mis teil täpselt sinna tuleb, kui palju need kulud on ja siis siia lõpplahtrisse kirjutate lõpliku numbri. Nüüd taotlusvormi päris lõpus on erinevad kinnitused. Need on rohkem teie enda nii-öelda kontrolliks. Siia panete linnukese, et olete läbi mõelnud ja enda meelest on kõik korras. Ehk siis kas taotleja vastab taotlusvooru tingimustele, kas renoveerimiseks, ehitus ja remonttööde tegemiseks on hoone või ruum taotleja omandis või sõlmitud rendi või kasutusleping vähemalt 5 aastaks, alates toetuse taotlemise hetkeks. Oleme kontrollinud, et taotleja või partneri veebilehel on kergesti leitavad meie ühingu põhikiri, juhtorganite koosseis, majandusaasta aruanded. Põhimõtteliselt kordab seda taotlusvooru või selle taotlusvormi alguses olevat sektsiooni, kus on siis otseselt neid linke vaja. Et kontrollite ära, et need on ka nii-öelda igale ühele ligipääsetavad, sest et vahel on ette tulnud seda, et inimesed panevad ülesse, aga ligipääs on ainult nendele, kes on kuhugi sisse loginud, et ei oleks mingisugune privaatne konto. Siia panete ka linnukese. Taotlusvorm on täielikult vormi kohaselt täidetud. Seda peab panema. Siis meie jaoks on lihtsalt huvitav see, et kas te olete projekti osas konsulteerinud maakondliku arenduskeskuse vabaühenduse konsultandiga, see on siis kas Nadeža või Tatjana. See ei anna teile lisapunkte, kui te olete. See on puhtalt meile endale tagasi sideks. Siia kas panete jahi või ei. Ja viimane küsimus on, et kas küsite taotluses toetust, näen, et siin on juba kirja viga sisse hiilinud, kas küsite taotluses toetust renoveerimis, ehitus või remonttöödele? Sellega on nüüd niimoodi, et kui te küsite, siis panete siia jah. Ja siis te peate lisama ühe faili või mitu faili, olenevalt, kuidas teil on need vajadused, mis
tõestavad dokumentaalselt, et hoone või ruum on teie omandis või rendis vähemalt 5 aastaks taotlemise hetkest. Kui te panete siia ei, et te ei ürita midagi siin renoveerida, ehitada ega remonttöid teha, siis seda lisama ei pea ja seda lahtreid ei teki. Lõpus panete kontrolli taotlus. Ta kerib automaatselt esimese veani. Kõikel läheb punaseks, mis on kas täitmata jäänud või on valesti täidetud, nii palju kui see süsteem paindlik on. Ja ta annab kohe märku, mis kus on valesti. Kui kontrolli taotlus läheb kenasti läbi, siis saate vajutada salvesta ja siis tagasi esitama ja siis saab taotluse esitada ka. Mida ma praegu ei saa teha, sest ma seda taotlust ei ole siin piisavalt täitnud. Aga alati saad neid taotluseid salvestada ja siis jooksvalt hiljem edasi täita, et seda ei pea ühe suure jutiga tegema. Nii, Annelil oli üks täpsustus vist. Ja ma paluks, et sa lähed päris algusesse. Et see koht on minu jaoks segane, et kuidas ma saan esindusõiguse või? See on hea küsimus. Kuna see taotlusform pidi olema tegelikult üleval juba eelmine nädal, siis ma tahtsin seda üle vaadata, aga ma hetkel ei oska vastata sellele. Peaks olema seotud siin vasakul paneelis on esindusõigused ja peaks saama esitada sooviavalduse enda juhatajale või juhatusele, kes siis peaks andma selle seotud õiguse, et siia üles tekiks siis see organisatsioon. Küll aga siin selles testsüsteemis mina ei saanud sellele ligi niimoodi nagu oleks tahtnud ja online süsteemis ma või siis selles nii-öelda pärisüsteemis ma seda testida ei saanud veel. Siis meil on chatis 2 küsimust, millele ma vastan. See nii kaua võite mõelda, kui tahate midagi veel täpsustada. Et üks küsimus oli, et kas abikõlblikuks kuluks on MTÜ töötajate koolitamine Eestis või välismaal. Kui see on eesmärgi saavutamiseks vajalik, ehk siis toodete valmistamiseks või teenuste pakkumiseks vajalik see koolitus, siis jah, see on abikõlblik. Ning teine küsimus oli objekti ehitamise kohta, et kui soovitakse ehitada väikest objekti ning projekti ehituse jaoks ei ole vaja, siis mis dokumente me soovime näha. Et siin on nüüd sama nagu ruumi omandiõiguse puhul, et soovime siis näha selle maala, kuhu te ehitate, kas siis omandiõigust või rendilepingut. Et siis peaksite lisama selle dokumenti taotluse juurde. Üks küsimus oli majandusaasta aruannete kohta, et ma ei ole kindel, kas me slaidilt tõime selle välja, et MTÜ, kes on tegutsenud 1 aasta, võib-olla ei ole veel jõudnud sellesse kohustusse, et majandusaasta aruannet esitada. Siis sellisel juhul, kui see seaduse järgi ei ole kohustus, siis ei pea majandusaasta aruanne olema esitatud. Meie ise saamegi seda siis kontrollida, kui me näeme, millal on MTÜ asutatud. Sellest ajast selgub ka, kas ta on aasta otsa juba tegutsenud ja kas ta on pidanud seaduse järgi esitama majandusaasta aruande. Ja ma tahaksin siis veel üle rõhutada selle, kui pikk see periood on, et see projekt saab siis kesta 1. jaanuarist kuni septembrini, mitte siis detsembrini, nagu ma esialga ütlesin, et septembrini. Kui momentil küsimus ei ole, siis ma veel täpsustan sellise nüantsi, et täna see ehituse teema kerkis ülesse, et jah, meie ei küsi või ei nõua ehituslube ja kas need on olemas, ma ei tea, omavalitsuse planeeringutes, et see on ikkagi taotleja vastutus, et kui ta on toetuse saanud, et ta need tegevused, mida ta soovib ellu viia, saab ja on võimalik ellu viia, et hiljem ei saa olla see põhjenduseks, et meil ei olnud neid dokumente ja sellepärast läks meil kauem, et palun mõelge need vajadused, mida teil on enne, siis kas ehitamist või ka sellist suuremat soetust
vaja teha, et need oleksid teil ikkagi selged. Ja toon veel välja ka selle, et nende hinnapakkumiste puhul on ka meie põhiline eesmärk ikkagi see, et te reaalsed hinnapakkumised küsiksite just selle jaoks, et te hiljem selle toetuse summa eest ikkagi suudaksite need vahendid soetada, mida te plaanisite. Et hiljem jällegi ei tekiks seda olukorda, et tegelikult on vahendi hind oluliselt kallim ja jääb mingil põhjusel lõpuks projekti eesmärk täitmata. Ei. Ma tahaks ainult paluda, et kui keegi soovib nõustamist, siis palun ärge jätke viimasele hetkele, et aeg ei ole nii palju jäänud ja siis kui soovite nõu küsida, siis tulge esimesel võimalusel. Ja mina veel ütlen aitäh Pillele, kes on juba proovinud taotluste süsteemis ja ongi saanud taotluse luua, et see on meie jaoks ka väga uus. See taotlusvoor ongi meil esimene selles taotluste menetlemise süsteemis, nii et ma juba ette palun vabandus kõikide nende vigade ja eksimuste ja võib-olla läheb rohkem aega vastamistega kui tavaliselt. Aga meid julgustas integratsiooni sihtasutus, et Ida-Virumaa inimesed on olnud väga tublid selle taotluse menetlemise süsteemi kasutamisel. Nii et me loodame siis teie abiga ka selle endale selgeks teha. Lõpetuseks siis ütlen veel, et tänane salvestus pannakse siis KÜSK-i kodulehele ülesse. Kõik muu info tingimused leiate ka sealt ja linki taotlemise menetlemise süsteemile leiate ka KÜSK-i kodulehelt. Ja siis praegu aitäh, et osalesite ja küsimuste korral siis kindlasti võtke jooksvalt ühendust. Et head õhtut!